En mayo de 2003, un Boeing 727 fue robado del Aeropuerto Internacional de Luanda por dos individuos hábiles. Pero, ¿cómo sucedió todo esto? Bueno, básicamente los ladrones lo lograron aprovechando la ausencia de tecnología de seguimientos como el GPS, consiguiendo despegar sin levantar sospechas. A pesar de la confusión inicial, el avión desapareció sin dejar rastro, desencadenando una búsqueda internacional sin éxito. La aeronave, propiedad de una empresa privada, desapareció misteriosamente, alimentando especulaciones sobre su destino. Algunos creen que fue repintado y ocultado, mientras que otros sugieren un posible accidente en una zona remota e inaccesible.